Banyak banget dah kondangan, bocah sekolah. Aduh, puyeng banget pala gue dah. Aduh. Aduh. Itu mau botol di sini. Ah. Hah? Ada apa ini ya? Kok dalam goyang-goyang ini, joget-joget ini? Tuyul ini mah nih. Wah, lumayan ini. Gue punya tuyul. Ah, gue mau coba ntar malam ah operasi. Ah, gue bawa. الله أكبر الله Si bos lo. Angin ini dia gede banget ini, merah pisan. Masuk angin gua begadang 4 hari. Komisi kita mana ini, bos? Boleh masuk angin gini ngeributin komisi lu ah. Kalau ada body kan lu ini gua. Tuh. Alhamdulillah. Makasih, bos. Enak pisan komisi. Eh, lu naruh duit baik-baik, Pak. Emang apa? Kemarin si RT Kohar naruh duit padahal di brankas. Buset, pada hilang, kagak ada. Hindar dong. Masa sih? Gua denger si Andre juga begitu, naruh duit di atas bantal, eh di bawah bantal. Duitnya hilang dia. Yang mana kampung kita mulai ada tuyul nih sekarang. Ya gua iseng ini. Bahaya banget nih. Gue nih sembarangan lu naruh duit. Nggak susah banget juga duit. Iya, ya. Iya. Kayak gini semuanya sama baik. Orang pada nyari duit semua. Eh, tunggu pang lewat. Mana, Pak Ji? Buru-buru amat. Ada urusan. Ngopi dulu. Ya, makasih. Lah, duit gua mana ini? Dah. Duit gua. Lah, apaan sih, gua lagi ngurut begini? Bener apa lu? Malu juga nyari Tadi gua taruh sini, Pak. Nih. Ah. Gimana sih bisa hilang? Lah, gimana itu duit? Dan lagi. Belum gua kantongin. Kagak ada gua pokoknya sama ini sama Bang Pacet kali ini. Malu becan. Nah, lu Nanti tuyul kali. Eh, nyari duit sono. Ya, Iya. buat gua. Oh iya. Yang banyak. Oke. Terus sono. Gua tungguin ini. Alhamdulillah dapat rezeki hari ini. Lumayan buat perluan besok hari-hari. Mau ini dulu ah, gua mau sholat dulu. Udah telat waktu ini. Wah, kayaknya bawa duit nih. Gua ambil ah. Duh, lupa lagi PC nih. Ah. Lah, ini PC mana ya? Lah, itu tahu ada di sini. Duitnya mana ini? Lah, tadi duitnya kemana ini? Duh, apa sih gua dah? Malah duit buat keperluan besok bocah sekolah, belanja bini, ada kondangan. Jangan-jangan gue curiga juga nih. Ada yang masuk kali. Aduh. Pusing gue dah. Eh, mana sih tuyul ya? Lama banget ah. Menungguin apa nyamukin ini. Nah, Lama ini banget lo. parah nih. Nungguin dari tadi apa nyamukin. Eh bos, saya dapat duit banyak, bos. Tuh. No, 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 no. Bagus juga lo. Nah, Rono, Yuk. tunggu subuh. Ya. Banyak nih, Yul. Kita dapat banyak hari ini. Udah pasti itu mah bos. Kita kan kerjanya mantap. Ini kita dapat kesiangan ini. Iya bos. Kita ketahuan warga ya, cepetan. Ya ya ya. Lu bawa apa tuh, Cot? Lah, ini mah tuyul ini. Oh, selama ini lu pelakunya yang selama ini duit orang pada resah, pada hilang. Gimana, Bang, si pengen kaya? Ya, kalau bukan begitu caranya, Jod. Ya udah, lu kejar lu tuyul. Ya, Pak. Ini mah gua ada gua urusan gua. Yuk, pulang. Ampun, Bang, ampun. Wah, Lu ngeliat tuyul kagak ya, Mama? Kagak gua, kalau ngeliat tuyul mah gua tangkep tuyulnya tuh. Aduh, udah awas lah. Buset deh, udah apes gua aja pagi-pagi ya. Ah. Aduh. Nah, ini parah nih. Tenang, tenang. Aduh, capek banget dah, ah. Gares aja bojol ketahuan. Pelit sih lu sama gua. Hahaha. Hahaha. Emang enak gua kerjain. Hahaha. Bojo TV. Watau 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 watau. Watau watau watau. Tenang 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 watau.